Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 de Secret of Youth. Viajan a Venecia basados en el libro. La actriz se vuelve a recostar en la cama mientras la doctora se levanta para atender sus asuntos personales, pero ahora la actriz tiene que apretar los labios con fuerza cuando la doctora falada ni siquiera se molesta en ponerse una bata. Dejándola asombrada por la hermosa figura que tiene ante ella. El desayuno en el balcón, difícil de empezar más tarde de lo habitual, no es menos agradable. El ambiente matutino sigue siendo relajante y refrescante. La doctora falada se ajusta ligeramente la bata antes de mirar a la mujer de la camisa blanca, que está parada en la barandilla del balcón, contemplando el río con el rostro lleno de alegría. La actriz no se da cuenta de cómo la fina tela que viste deja ver claramente su figura, especialmente cuando la luz del sol se refleja sobre ella, haciéndola parecer como si estuviera casi. ¿Qué? pregunta con curiosidad al notar la mirada de la doctora mientras toma su café. ¿Te ves muy bien? ¿Qué? Tu fina camisa blanca queda preciosa a la luz, continúa la doctora, bebiendo su café con una sonrisa de satisfacción mientras la actriz se sonroja aún más. Ni siquiera se burló de la doctora cuando entró al baño antes. La doctora falada opta por rodear con sus brazos la esbelta cintura de la actriz. La actriz se siente en su regazo, se recuesta para disfrutar juntos de la vista de la mañana. Y esperar felizmente el dulce y familiar beso. ¿A dónde iremos hoy? Pregunta la actriz. Visitaremos el Gran Canal y luego la Piazza San Marcos. ¿Cuándo me llevarás a dar un paseo en góndola? Bromea la actriz. La gente dice que venir a Venecia y no subir a una góndola es como si no hubieras estado aquí en absoluto. Todas las parejas quieren experimentar la atmósfera romántica en una de las ciudades más románticas del mundo. Daremos un paso en góndola por el Gran Canal. Pensé que lo habías olvidado. Nunca olvido nada de ti, dice la doctora Falada con una sonrisa, ganándose otro dulce beso de la bella actriz. ¿Cómo nunca olvida a la mujer dueña de su corazón? Las dos siguen juntas. El Gran Canal, la vía fluvial más famosa de Venecia, es un canal en forma de donde los turistas viajan en góndolas o vaporetos para experimentar el encanto de la ciudad, como lo han hecho durante décadas. La doctora Falada decide llevar a la actriz a dar un paso en góndola por el Gran Canal cuando la luz del sol no es demasiado fuerte. Perfecto para disfrutar de la hermosa arquitectura de Venecia. ¿Lista? Lista, responde la actriz tras un momento de nerviosismo al subir al barco. Una vez instalados, están listos para disfrutar de las vistas de Venecia. Aunque la actriz le susurra a la doctora sobre el fuerte olor del canal, pensé que querías experimentar algo romántico. ¿Aún puedo cambiar de opinión? A pesar del deseo de experimentar la atmósfera romántica de la que habla toda pareja, si eso significa soportar olores tan desagradables durante demasiado tiempo, es posible que ella no pueda soportarlo. Los guías de viaje dicen que los canales están limpios, pero lo que ella ve no parece coincidir en absoluto con la descripción. Quizás se deba al aumento del número de turistas, lo que hace más difícil mantener todo impecable. Ten paciencia o te quejarás de que no has experimentado realmente Venecia dice la doctora Falada con una sonrisa, antes de indicarle al gondolero que comience a moverse. La góndola se aleja lentamente del muelle y la cámara de la doctora Falada comienza a hacer clic. Aunque la actriz se queja en broma de que la doctora está más interesada en tomar fotografías que en prestarle atención, la doctora Falada le rodea la cintura con un brazo para apaciguarla. Se planta un beso en la mejilla izquierda, lo que hace que la actriz fingidamente molesta sonríe ampliamente. Ella no está realmente molesta porque la doctora capturó el hermoso escenario. Ella solo quiere compartir un dulce momento con su pareja, como las otras parejas en las góndolas. La arquitectura a ambos lados del canal captan la atención de la doctora Falada. Pero ahora gira su cámara para capturar a la hermosa mujer a su lado, especialmente cuando la luz es la adecuada. Déjame tomarte una foto a ti también. Hazlo tan hermoso como las que te hago.